Elim yang akan disampaikan kepada keluarga. Susimoto tu PWG Jemaat Elim sikamali. Karena itu, ketika ada hal seperti ini, mereka mengambil bagian dalam kebersamaan bersama. Kami undang Ketua PWG Jemaat Elim. Kurre sumanga' attu disorong lako kami mewakili pengurus PWGT Jemaat Elim Rantepao. Kami menyampaikan duka cita yang mendalam atas keterpanggilan orang tua kita, Ibu Marta Banne, ba'tu Nenek Laras, dari tengah-tengah keluarga dan jemaat. Sebagai bagian dari PWGT Jemaat Elim, ada satu program di kepengurusan PWGT tentang kebersamaan. Setiap ada anggota PWGT yang dipanggil Tuhan. Dan untuk itu pada saat ini, pengurus PWGT dalam hal ini, Ketua PWGT Jemaat Elim Rantepao akan menyerahkan kebersamaan itu. Jangan dilihat dari bagaimana isinya, tetapi iatu parallu la tatiro kumua sipopa'dikki' te kita mintu' sa'buran tonoran indo' lan kombongan Elim Rantepao. Disilakan kepada Ibu Ketua. Kurre sumanga'. Kita langkah ke acara selanjutnya, yaitu kada mali' jomai keluarga, karena sayangan nenekna Repa. Silakan. Kukua ma'kada, kurre sumanga' lako pembawa acara, mena attu, unnakkedai te mintu' siulu'ku ba'tu anak kureku sia ampo sola nasangi. Baru ma'kada, salama' sitammu mali', marinting siruppa kaboro' lan te inan kamasussan, belanna kamembokaranna inde indo' tapakaboro', ba'tu siulu' tapakaboro', dengki tu umpoadi, dengki tu umpoanakki, dengki tu umpokakai. Mengkanorong anak rokko tinggal mala'bi'ta sola nasangki, kumalo bangun sangattu tempo, umparampoi kumua mamali' tu mintu' anak kampong, umparampo kada mali'na lako kita sola nasangki, kumua muerakaki, mueraka nabonnong penaangki, peara'ki, belanna natampekan inde to mendadiangki. Pako malambu' penaanta sia masoro' pa'inaanta sola nasangki tarampo. Tasibagi-bagi tinde kamasussan naporungi bu'tu tu diona kamatotoran kapatonganan langngan Puang, kumua Puang umpa'benganni, Puang unnalai sule. Na pira-pira tu umba pa'pudi-pudian, ondongannapi kada mala'bi'na to tumampata, tu mendadi pa'pakatana tungga' lako mintu' anak kampo, lako mintu' keluarga, lako Lako kita sola nasangki'. Dio mai kami kikua kurre sumanga' lako Bapak Pendeta Yonatan Saludung, Ibu Pendeta Miyoko, Bapak Pendeta Robertus Pakan, sia mintu' majelis gereja tu unnala katanan lan te bongi totemo, kikua kurre sumanga' tu pa'pakatana tungga', lu dio mai katumampata, la umpakendek lolangan tu diona kapatonganan kumua katuoanta lan nasang limanna Puang, na mintu' tu kameloan lu dio nasang mai Puang. Kikurre sumanga' lako paduan suara Jemaat Elim Rantepao, paduan suara PWGT Jemaat Elim Rantepao, vokal grup PWGT Jemaat Elim Rantepao, vokal grup Sangina, vokal grup Iskep Rantepao, rampo umbaba pudi-pudian na mendadi pa'pakatana lako kita mintu' sola nasangki', ondonganna lako te mintu' anak ampo tu napewatang lembang inde tama Maranatha. Tontong mangando langngan to tumampata kumua kama'diorenanta sola nasangki'. Massambayangkanni mintu' to ma'rapu anak ampo, na Puang tontong passakkeki' sola nasang. Umbura'ki' lindo masakke, umpi'piki' tanda marendeng. Anta tontong marudindin sola nasang ullingkai te katuoan pa'kamaseanna Puang tu kita tuo na siapa te totemo te, tuo lan pa'kaboro' lumingka lan katongananna to tumampata. Na dako' ke dako' to den mani te mai tadoan tole ba'tu sorong melassu, ba'tu la tapasilaona batang kaleta, bina den tang palambi', apa iamoto tu pabilangki to, tang diangkai, tang tungkanan, pakota pahang bangmi lan penaanta simisa'-misa'ki to. Tatontong sipassambayangan, tangkaranni tu melona, tatampe tu karakena. Indo' ambe' sia siulu' massola nasang. Bide dukangki' tu tang unnina sola nasangki' ka'poranta, situru' tu passanan tengko dio batang kaleta. Pako kita umpapatui pa'inaanta to, situru' melona sia masorongna pa'inaanta, anta sule sisola kapa'rannuanan, kumua iatu kapa'rannuanta napamatoto' mintu' anak ampo, kumua tae' nakami manna tu urrasakan tu diona kama'pa'diran pa kita mintu' sola nasangki'. Iamoto tu misa' pa'rannuanan lu dio mai kami mintu' anak ampo sia mintu' rapu. Bia pia kepada diriku, pangkambi' sampalingoku, tang palambi' tang pauku', mengkamoya anakmi pagarri'na'. Be pada moto, kurre sumanga', salama' bongi. Yo, iamoto tu kada mari' tu mai keluarga, tu mai soeanan nene'na Ripa. Iatu tanda mari' tu mai keluarga, rupa natura, sa'ko ika gereja di Perangi. Ya. Kelompok Dani. Yo, tapi lako kita sola nasang, ta sambara apa, apa situ kaiseng te persembahan keluarga. Mili. Iyo, marassan sia diangkaran te natura, tae' dukara nasala te mai kamu to mangura jomai poko' sia pa'indoran, bisamo mipela-pela mai tu la mipasakkarannaki', la dipasita'panna batang kale dako'. Ya, jomo nangka Pak Yusuf. Pira? Langsung kupepentallun ke moraimo. Tae'pa kula popentallun iamo. 10.000, 20. Pira kita Pak Yusuf? Angka-angkai Makassar ka? Weh, Makassar. Tae'mo kupopentallunni. Oh, 100, pentallun. Nabuaraka ke mangkami kupokada. Jadi iate natura lalu lako nasang pembangunan. Angka pole Pak Yusuf. Wah. Bannara Magasa tonina. Magasa pa tu? Oh, ko. Iamo kae. Pira? Satu setengah. 150, pentallun. Nde te lamme. Iya, sibali-balian ko to jomba parate penatua e. Lu jomai samping de papangga. Sumpulan plastik de, Tasya. Oh ya. Oh, ditole ade. Yo, ditole, kurre sumanga'. Ya, dako' apa na ditole diangka'. Dado. Tundui papangga kita na bela Pak Yusuf. Pira? 100.000 penduan. Pentallun. Sudah tama plastik mai, ndete. Pa pendete, pendete. Pelai. Ya. Mbanna Magasa tonina. Oh, Magasa nasang. Takua den duka nina 100, la kupopentallun duka langsung ke denni. Tae'mo. Den 100. Benni sau' pentallun. Bai undinna mo tule. Oh, iya to sule nanna, ditole. Dia bang tengolai Pak Yusuf, pasal bang plastik. Wah. Ka aturan tu plastik ini. Iya, undinna tule. Oh iya, tampakan mo. Inda komi kupentallun di dako'. Pira 100? Ya, oh, buda le, buda tau. Sabar aku bisa ba. Ko kendek komi bisa. Kupopentallunni. Kecuali ke mikota. Bagi dua dako'. 100. Mbanna mo la dibente Pak Yusuf. Pak Yusuf bang na kole perlu rekker kali pendek kate kami. Oh, satu setengah, ya, pentallun. Ndete jomai. Pira mai? Pira mai kena? Ya, kurre sumanga' lako kita, tu mangka mala katanan rante pendoan natura. Nilai natura malam ini 600.000 rupiah. Itu lepa kurre sumanga'. Bongi melo. Yo, kurre sumanga'. Yo, enna. Yo, iate natura, kira-kira. Yo, sekalian pengumuman tu ibadah, ibadah penguatan penguburan dalam rangka pemakaman, la dipogau' duang bongi tette 11. Yo, diparappa lako kita, lako kita kombongan, sia tondok, sia keluarga, susitu disipatu sola nasang kumua ianna hari Sabtu, la ma'kaburu'ki', na iatu ibadah la tapogau' tette 11, tasisadi sola nasang. Oh, informasi di pemirsa. Ibadah pemakaman jam 11. Iyo, paganna' sia ti papantan di tama simisa' lantang la misa'. Oh, pantamale komi tu anakku tu mangura sola nasang sisulu'ku. Parandu kirekke. Iyo, pelayan muane nasang te. Iyo, popu' rikki sia den tama lorong. Iyo, pataru' rikki dolo. Iyo, iya tu inan sepak pendeta lagi. Kiri. Pataru' rikki. Iyo, pas dia buka barang apa-apa, kira ada tu keluarga. Maka baru pataru' sama baru pil. Pakande jam tulang kaki. Itu bos den. Tak pernah datang. Teman-teman, nomor alur. Sila tama dapur, tama dapur. Aku apa? Kiro itu mengurang tua-tua, minta patah di ini, bikin ini kurang. Inde to poso kua, pilu tu tak na kua lan dipa'tambai. Ayo, Pak Berarti. Oh iya. Cek nasang iruki. Saya tama lorong, aku. Bisa tu makakat tarik gitu ya. Iya, iya, mama-mama yang datang kamu, bagi informasi. Apa nakua, ibu-ibu? Cek ki dolo ya. Sedikit lagi, sedikit lagi. Yo, tinggal payah. Iya. Ini sikat. Iya. Kalau orang Cina, hari-hari dia Nah, ini ma'pakadolong bang. Kalau kita ada sekali. Anu, ibu udah tidak sampai nih. Waktu tadi bukan gimana kamu? Iya, betul. Wah, motor anu pada tu na. Bagaimana mau semai? Mana kuat? Satu balik, satu balik. Tang dia ang tau. Mandi dulu. Iya, lumayan. Jam 8 buka itu nah. Jam 8 buka ya. 1,5 jam tuh. Pakadolo mama itu. Halo, mama-mama, apa nakua? Semut pada lompi kan? Mama-mama, oke, siap? Iya, oke. Iya. Mari dumiki sola nasang. Tapokadanni Pak Pendeta langngan sola nasang inna sembahyang pagi. Beri siap, oh, iya, iya, nanti. Ya, dengan hormat kami persilakan Bapak Pendeta dari Lebong untuk mengantar kita dalam doa makan. Ke di ujung, le. Ke di ujung. Jadi ngantuk. Ia mai ta lan kamasussan, inang tontong payan tu pa'kaboro'na Puang, ta massambayang. Oke. Oke. O Ambe' Puang Matua dao suruga, moi kilan a'gan kamasussan, belanna diona te to mipakaboro', mangka mipoparea torro ma'pakaboro' lako kami sola nasang, ontong lako mintu' anak ampo sia kombongan. Tontong malesang tu kama'dorenammi umpakatanakan, umpamatoto'kan lan a'gan kamasussan iate. Diona kamadorenna kombongammi umpamanassai tu pa'kaboro'mi lako kami, kada la kipotuo, kipotutuan lalan, kipomatana. Kurre sumanga' Puang passakkemi. Anna mendadi pentoean matoto' lako kami, lan a'gan kamasussan, labi lako anak ampo sola nasang. Na moi na lan kamasussan, o Puang, belanna pa'kaboro'mi, anna sakka' dio tingayoki tu tanda pa'kaboro'mi la kipomatoto' kami, la umpatarru'i te katuoan a'gan kamasussan iate. Kamu Puang passakke na sikalamma kaleki bu'tu kamatotoran kipomatoto' lan te tumengkana katuoan, ontong la umpatarru'i te a'gan marassan dadi. Dennopa natontong nakalo' penaammi tangka' tu rannukan, belanna mipakeangga'mokan sola nasang lan pentiro pa'kaboro'mi. Kurre sumanga' kamamaseammi, o Puang, naolai te mai mintu' lima matimpan passakke te iannate, passakke sola nasang na tang kakurangan. La diona kamatotoran, la diona la napotuona. Labi lako mintu' rapu masussa, lan kasipakaborosan, lan kasikadamakan lan mintu'na a'gan pa'kamayan. Patarru'i kamasokanammi lako kami la'bi lan te tangngana kamasussan. Napatalo parentami kimaupa' tang kakurangan. Belanna mipilisu pala'kan lan pa'kaboro'mi lan Yesu Kristus, Puang sia Juru Salama'ki, kikurre sumanga'i tu mintu'na. Amin. Ya, kurre sumanga' Bapak Pendeta, Pendeta Emeritus. Selamat makan semuanya. Rewang, Pendeta Toraja, terakhir milain jemaat Taronton Makale. Sekarang sudah menjadi warga jemaat Elim Rantepao. Salama' umpamai te sorga lassu, napasediaki. Kasule-sule male malayang. Iamo itu tentang. Kumande dukamo komi. Nah. Langi na iatu male poto tau. Daya pi ujung dah koki kumande. Sadia mande daya. Oke, baik. Oke, baik. Basis. Basis. Oh, basis. Ada semua gini-gini. Tabe, tabe deh. Ini kamu ya? Ini kamu juga. Mari, mari. Makan, makan, makan dulu. Oke, pemirsa, kita mau istirahat makan dulu ini. Tengah jatuh dulu. Kami bergabung saja di ujung ini. Oke, kami tutup dulu, pemirsa. Besok lagi baru kita lanjutkan.